Well, amo mabombo Cristel, amo orisak na ma-excite kay di na kitak detoy change of name na. Kung nakita, dapat talaga gayam masukatanin. E mamuya po ditoy PCOS nga buka na, no? Polycystic ovarian syndrome. Ditoy ket mesa kondisyon na ditoy mesa babae no ikonata yung ada digiti hormones tayo, no? Ada androgens, testosterone, estrogen, no, digitoy nga hormones no ti mesang babae ket ag sobra no ditoy hormones nga panglalaki ag sobra kaditoy babae agka problema DJ metabolismo DJ babae no DJ kunada nga endocrine problem or metabolism na no. So no deti kasi ket umado di androgen expectare ng agbalimet no. Mesa kadagitoy nga agka problema is DJ ovaryo ti mesa nga babae no. So no mapektaran di ovaryo di mesa babae detan kunadan to nga iog dito ultrasound din da ada problema na dito ovaryo yo ado ti cyst na kun ato nga polycystic ovarian syndrome. So dito tiga po na no apay nga ag-develop da di polycystic ovarian syndrome. Awan mo't karagitay anyaman nga makmakan kuma, doktor, ipapaunag iti maysa nga individual? Awan na Bombo Cristel, mabaling nga dito ket mana-mana, no? Iso nga no nag-develop ka dito ay apektaran na DJ metabolism to mesa nga tao, no? So DJ change of name from PCOS to PIMOS ad kudetan ag-agasan mi DJ PCOS kad DJ daduma-duma nga problema nan ngem DJ nagan na ngamin hangag tugma ka DJ dapat nga matamengan nga sakit DJ mesa nga individual no kasla kumamit lang dete mesa nga kuam no lugan mo for example no ada perdi na lang gerwar na nga nag-crack lang o gas-gas lang yung makina tagayam di mo nga DJ ti problema lang tagayam medyo uneg na ket dapay sa bali nga naduma-duma nga problema DJ mesa nga lugan no so nga kasla gamit mo no nag-crack po madeta war na deta cellphone mo get tagayam tamo no crack lang ay okay lang yan tagayam na perdigayam jo neged so ado tin na duma-duma nga function na nga na perdi kadya medyo bagi tayo Bombo Cristel no na adot na duma-duma nga mapaspasamak nga DJ PCOS kumaga ba sa bali J kuma underdiagnose han nga napintas nga tugma kadi dapat nga sakit di mesa nga tao. So, ana't pakadlawan, doktor, ti padak nga babae nga dati kat daan gayam man iti PCOS. Well, nung makita yon no, digiti nag-PCOS, no, ada digiti features da, umuna, di ubok, ken kudil di mesa nga tao, kung natin dermatological impact, no. So, nung makita yo, umado DJ, agda digiti makikita nga PCOS nga, kasla da iming da, no, kasla imingan da, no, tapos na barbonan da, o aduunay di buhok da, no, no, da dumakit, tartaramido ngenda no angket agkalbuda so dili ti dermatological impact number 1 no number 2 digiti babae no nalulukmeg no kadwan na ado di tendency dang aglukmeg no kapuana na dito DJ ada problema na DJ hormones kumbaga no di hormones nga sa bali nga para kadito digiti testosterone androgens apektara na met DJ na duma-duma nga hormone insulin no agbaling nga insulin resistance no so aglukmeg da then nagdevelop da iti diabetes no of course DJ reproductive ti mesa nga pinagbuntis ti mesa nga babae mapektaran DJ cycle na no then duma dapet iti kadwa mi ti hospital ket every 6 months nga agregla when hangget no duma ket 3 months lang hang papada no ang nadlaw ket talagang aglukmeg isuna so kunaking ko na lang deta PCOS mo ti problema no deta ovarium ti problema no ket di deta kitam ket nakaluklukmeg ka na dot nagproblema di kitam ket agiming ka pa yen makita da ket talagang ada problema na DJ sugar nan di blood sugar so di tinaduma-duma nga
mabaling agbaliw ti sistema ti mesa nga babae. So kadipay, doktor nga no adaan ti PCOS, iti maysa nga babae, narigat nga agsikog, doktor? Well, deta ti kunada nga challenge na Bombo Crystal talaga narigitag sigog gapuanan na ta irregular ti menstruation na ada problema na DJ balance ti hormones ti bagina nga mangbabalin nga mangparegla ken kuana nga mangpapintas DJ tsansa nga agbuntis so kunada nga fertility challenge no. So nga narigat na talaga makaala or makabuntis kadagitoy kabuanan na ta hanga napintas DJ taray di sistema ti bagi nga mangipreparar di pinagbuntis ti mesa nga babae. Mga rod, doktor, dadya matitimay sa kadagitay problema, dagitay padak nga babae, nga daan iti PCOS. Nga doktor, ano no ka iti mabalin na nga aramiden da, tapos maikat pa kadi, dati wano maagasan, kadi pa, doktor, no bilang man aday iti PCOS da. Well, mo may dagat kombinasyon iti pagtutulungan di doktor, iti gynecologist kada internist, no? Iti endocrinologist, no? Kitain da no kasunod piniplastar da di hormones di babae, no? So nga digiti babae, digiti gynecologist agited da digiti treatment for hormonal balancing. So nga importante DJ no kapno no ma-regulate DJ menstruation di mesa nga babae. Ngayon in terms no pagpukaw DJ narigat agpukaw kumbaga iremedyo anda lang ta napimpidas di tsansa na nga mabalin agbuntis di babae te kunakon i-plastar da digiti hormones nga mabalin mang regular DJ pinagregla na. And at the same time DJ kunad sungod nga DJ ket part la DJ PCOS no nagbaling polyendocrine metabolic syndrome kasi sa bali pay gaya madupay sa bali nga mabaling pangparisgo cardiovascular ti puso heart disease no diabetes hypertension no digitan ket mabaling nga mapasamak ton so digiti ket masapol nga pagtitinulungan nga matempla diti nga pinang-estimar di bagiti mesa nga babae para da tsansanan to agbuntis ken mapigilan ag komplikasyon dete mesa babae base ka di kunada nga endocrine metabolic syndrome or problem at digit hanlang ako dito no metabolismo lang no at dapay psychological ken social impact na syempre si kang babae ada diti tendency nang mabayng ka ta aping ada iming mo when no nabalbon ka dapay duma Bombo Crystal ket anxiety depression kasaditi rikrik na dagat mapukaw di esteem da di stigmada no so di ti masapol nga kitayan kapno mabalanse kapno no handa nga mababain nga adda ka siya nga kondisyon da. Aside iti panakataming kada doktor, anya kadimot dagiti mabalinda nga aramidon na nga sa bali pay nga wagas nga para mutlaang iti bagbagida doktor. When natulungan damit ti bagbagiya, siyempre Bombo Cristel na siya ket ag-develop kat insulin resistance. Importante talaga DJ diet mo. Number one yan, no? Kitaem, no? Siyempre, amom langar nga da problema ti metabolism mo. Kasla ko dito, no? Karga kargayam, hanga mos usar DJ kang kanem, agwalang, agbalin lang nga taba di bagin, so aglukmig ka, no? Naglukmed ka, danto man nagdevelop nga sa bali nga hormones yan di tabamon, kontrahin nanto man yan, di pinag-metabolismo ti bagimon. So, di ti importante. Siyempre, exercise, nga kuna tayo. So, kitain da di nga mabalindang aramiden. So, overall, Bombo Cristal, talagang disiplina ti bagi, kapno no, matulungan met lang, di problema nga PCOS or PMOSen, no? Doktor, sa balin, iti nagan na iti agadama gapanan na tay kunamon na anya kat adumat dagiti talagang naganan dati kumbaga PCOS kat nagbalinan nga PMOS gapanan na dati in example mo datayen nga saan lang DJ gayam nga part iti kumbaga apektado no di ket adapay dagiti
karaman itunag iti bagi ti maysa nga babae. Anyway, doktor, maraming salamat manon iti in ka pa nang ipaay ito oras mo at tapno iti kastak at makainumanda ka kadatoy nga gondaway, doktor. Kaya, naimbag nga malim yung amin na po. So DJ, mga kabombo, ni Dr. Alan Taylan, iti one call away.